ymchwilwyr sy'n mynd yn ynde. Does yna ddigon o foes fel dy dad a neb I gefnogi'r Marina ar ein pwyntio iawn ac oedd. Dach chi'n cadw'r iaith yma? Dach chi'n gorau hawl o ffrio yma. Beth sy'n ti ateb I hynny? Rwan. Ys fi yn... Gael dach chi'n gorau ateb I hynny? Os da chi'n gadw'r ffwr. Ar camera? Os da chi'n gadw'r ffwr, na neu ffwr yn dod allan. Sori, dwi'n trystio. O, mae'na polis yma. Dwi'n helpu nes beth. Wan, dach chi'n ddigon o foes? Ja, dwi'n newid y wynaf a sy'n ei gofio bwyty. Reit, cael ffynas na. Gofio y bwyty. Excuse me. Beth ti'n neud yma, Chef? Ei, gen I hawl ffilmio, dwi'n Mae gen ti hawl, mae gen I hawl I gofio fi. Mynd lan, reit. Os ydych chi'n gwneud am y salt iawn, da. Excuse me. Dwi'n neud y gyda'n hwnna yn y gyfro. Oce, mae'n Chef, dwi'n mynd I gynta. Beth ti'n siarad? Gan ni cyfweliad o'ch chi? Cyfweliad, da ni. Ydych chi'n gwneud cyfweliad? Dwi wedi bod efo Peter Becker, mae'n dweud acw dros eitha. Sgyn ti rhywbeth i'n agos o'ch chi o Peter Becker? Efo'r cwmni yn fanna, dwi'n gwybod pickup coch na dwi'n gwybod beth enw fo, beth bynnag, beth enw'r cwmni. Ond beth oedd genno fo ddeud, oedd wedi rhaid yr un bygythiad I fi a nath ei Griff. I gofio I dwynab, dwi wedi cael gwarad a gypsies, ti'n meddwl na fi ddim gwarad yna chdi hefyd. So nes I herio fo I ddeud hynna flaen y heddlu. Ac wrth gwrs o'n gwrthod cerdded on yna, de. Di hogei ti fi di gael? Digon bosib. Ond mae wedi rhaid yr un bygythiad I Griff. Mae wedi rhaid yr un bygythiad I Griff a mae wedi rhaid I fi. A dweud wrth Griff, dwi'n gwybod pwy di dy dad I gai chdi eto, dwi'n gwybod dwi'n wynaf chdi. Mae nifer o aelodau mudiad cymuned yn cynnal protest ym Mhwllheli yn erbyn penderfyniad Cyngor Gwynedd I ehangu'r marina nhw. Mae yna bryder y gallai ehangu'r hafan dan seilio'r iaith Gymraeg yn yr ardal. Mae'r protestwyr wedi llwyddo I gael ffordd sy'n arwain o'r dre i'r marina, a nhw'n mynnu y bydden nhw'n aros yno tan ddechrau'r pnawn.